Helo, Rho a dwi'n hyfforddwr personol yng Nghaerdydd. Dyma i chi ychydig o ymarferion i gael full body workout fydd yn para 18 munud. Gnewch siŵr bod chi'n cnesu fyny i gychwyn a wneud ymestiniadau yn y diwedd. Gnewch bob un ymarfer am 40 eiliad ymlaen, 20 eiliad y rest a 1 munud y rest ar ôl 5 ymarfer. Cerwch amdani.